23 August 1984 nishimi TTAADC chengjagai phaika chini samung angkha chini hani borok rokni hukumu mukumuno kuchugoti shawui hayungni beskango shini mungrenani chini katal achai songni bagai lama kaham senamai borokno reng kaham ni shep ruwi thangmungni bakhaktei kuchugo kasarui telangnani chini borok rokno shep kaham ruwi sak chukchak khlaiei do pharakhrnani thanglai shuthani tei sakhamni shep kaham rnani teobo hai kabangma samung rokno tangai kuchugo telang thangnani bagai TTAADC songchajakha chung shuruo chini borok rokni bagai tai tini nio kathar salo chung chini dopa hamkraini bagai tei waisha samai tanglai phiro hambai